puilano ani channelo norok no lamsogo bayap song tini ang norok ni bagai te kaisa love story video tu boi phaika norok o story no bo khana ke chajaknai hne ang kha khlayo hunke norok o story no puilani simi paithak jora khanawi tongdi hamdike cheng tini ni o kothoma no chenglai sinai khumbar bai dipo bihik bwsai borok kaijakmani bisikba wngkha borok ni bwsa khoroksa wngkha phia khumbar bwsai bai salbrum no satok jago bwsai sal phaika hingke chuak mangnango tas thungo tir thungo tai nogo phirogwi phaika hingke mungsa samung khlaya tai bihik nok mungsa hinai kokti khlai bihik no buo satok wama hai abo haike no salja 7 tarik July 2019 kokti salo bwsai belai kheno chuak nangoi bwsago harpek leta pata nangoi nogo kasapayo yang bini bwsa hingke nogo kulum aboni bagai khumbar joli jagai bwsai no hinka nang tamni asuk khasia wngkha tamni asuk chuakmang nang nangoi ma tongkha nok nukhung hamna chanani kokto wan sugliano bwsa kulum khibui bahaike chuak nangoi tongoi mankha ang hinai saisung tamo samung khlaisinai bwsano da nainai nokni samung da khlainai hinai dipu bini bihik bai imotike kutukjagai thamji kajago bo chuak kefekni phari ganani latha khosawi khumbarni bokhrogo phungsa togoi buiro logi no khumbar hau patapsa klai lengoi thango aproke dipu bini buma phasongno ringoi naharo tei khumbarno hospitalo talangoi thango hospitalo sogoi khumbar lengmani sisao bo mokol phiok khang keno bini ganao khoroksa doctor basawi bono naisigoi tongmani nukha a doctor ni bukhugo mask thupjak khumbar sisa keno o doctor khumbar ni bwkrajakno sao ikona hamjak sisaka tawana sidi bo hambai thangana hinai khumbar o doctor ni khorang no khnawi tamujani agi o khorang no khnama hai matongjago tai o doctor ni yak mokol rok no nugui sinima hai kwnui achogoi chalaijak nanglaijak hai matongjago kwnui khe kokrok salaijak hai matongjago aboni bagi khumbar doctor no naisigoi khorang truk khe swngo sar nang sabongkha doctor khoroknari bono kokki filmungro ano sarta nungdi ani mung boyar nangano boyar nungdi hinai tei bo bini mask no khulogoi ro o kok sawi doctor aroni kutuloi thango khumbar aporke siniwi paikha o doctor sabo o doctor tei keboya kaisa jorao bono belai kheno care khlainai bono belai kheno hamjaknai a borok khumbarni mokolni muktui reke klai phaijago bo bwkha bising hino boyar da doctor wngoi thangka aporoke bo 9 years sikangni kokno muitu manjago aporo khumbar agartala o nokbara tongoi class 9 no poriwi tongo bo bini ma babu tai bini baisongrok ke borok family kaisa agartala nokbara tongoi poriwi tongo boyar hunke aporo class 11 no poriwi tongo bo science ni student khumbarni bupha fishery department o chakiri khlaio sana thangai borokni nukhung chadrop chukdrop tei nok kaisa dalanti saka phia boyar song hunke bigra bini bupha hunke dugan ruo tei kwbangma roba rokrao omai samung khlaino bono pori ruo tei borokni family hingkai ama haikeno choliwi tongo saljake khumbar bini facebook o bini photo no like kwbangma khe rijak mankha o like rinai wngkha boyar abono nogoi khumbar kisa tongthokjagoi tongo o sarigo kheno bo inbox o boyarni sms mano nang sabongkha biangni wngkha ne boyar bono inbox o sms khlaijak khumbar abono nukphano reply riya nai simin tonio aboni bagai boyar kisa lachima hingjagai bo khumbarno text khlairak philia haipon aboni ulo boyar khumbarno text reply rinani bagai bo kaisa buidi chabai tatal kok sawi bo sms khlaika khumbar nini mongoi kaisa viral wngoi tongkha nang sawi de man ne o sms no manai khumbar reply marikha ani tam viral wngkhaba ni bo kisa wana jagai reply rikha boyar bono saka nini number ridi angno kaham keno bujogoi sawi khnare nai hinai khumbar kisa wan sugoi tongkha ulo bini number send khlai rikha pheba boyar abo khumbarni number nanani bagui no tatal kok saka o horo kheno boyar khumbar no whatsapp tei text khlaika angno no kolda khlaimano hinai khumbar bono saka khlai di tamo kok sanani ano sadi ani tam viral hinai hankaino boyar call khlai beba kongno bo ma saka je bini number nanani bagui bo tatal kok samani tei bo nakar sanka bo saka angni photo nugui hamjagai thangka aboni bagui nini number nanani bagui sang omhaike tatal kok masasio nangano nakari redi hinai
o kokno khnawi khumbar joli jagai call cut khlai bini number no block khlai rikha aboni 1 month ni ulo boyar haino hai katal number bai khumbar no nakar sani text khlaio khumbar apurbo joli jagai bini number no haino hai block khlairo aboni kisa salni ulo haino hai boyar ti kaisa number katal bai khai khumbar no text khlai piro bosao ano nakar sidi khumbar angno no hamjakma bagi si text ma khlaisio nung ani jayarok no nakar sidi nei apurke khumbar kisa wan sugui naikha bo boyar no time pass hamjagui thoki nai ni bo wan sugui nakha bo sungo nung ano hamjakna khai nung ani kokrok khnawi da tongui mano ti ani ama babu song ano je nai toni ma haike nung ano nai da mano hinai boyar bono saka ang jai tok nai je mansak angno no khushi toni nai haipon angno no hamjago hinai khumbar sapiro ang je sano nung abono riwi de mano phia mari nai hinai boyar go siwi saka je mansak angni ni sanmani no rinani jai tok nai haipon angno no mankhe no ongo angno no belai kheno hamjago I love you khumbar hinai khumbar bono bengai sao parao samung tanggi chanai ni bwsa bwsuk no manja nung ano tamo riwi man nai hinai boyar khumbar bono accept khlaike ni belai kheno botong thokjago bo khumbar no belai kheno hamjagui thangka abo je borok kebo no khamanei hamjakma keleknai rok simise boyar ni feelings no bujinai khumbar bobai text khlaya sms khlaya haipono boyar hamjagui no tongo khumbar waisa bini sms rok no reply rikhangke boyar asake tongthokjago bini tongthokmani sima korei khumbar ni mobile recharge paikangke boyar no bono recharge rok khlai mario khumbar waisa rang rok sankangke bobono rang rok bo dawi maro horo boyar tuition rok phurungui rang rok kisa misa ajio bo bini hamjakma bwri khumbar no gift kaisa rinani hinei bo khawan sukjak salja kosto mosto khlaino bo rang rok ajioi kisa manjakha ti bo abo baino khumbar no malainani bagui kokborikha khumbar bono saka Agartala malaina phaidi ano restaurant ma talangnai teri rok bo paima kalangnai hinei boyar bebang no gosika angni ni koktui no khlainai haipono nung ano hamjagui simi tongdi hinei bosao kubui no boyar Agartala o thangui khumbar bai malaikha khumbar ganang ni bwsa bwri belai no naithok ti bwsa kufur ti dress rok kaham ke no chumjak boyar ke asagri rok kahamya ti bigrani bwsa sijagui tong haipono borok malai laikha boyar khumbar no nogui belai kheno tongthokjaka bini bwkha asake tongthokjaka hinke borok eat street restaurant no hablaikha ti chajaknai mani rok nawi borok achuklaikha ti chalaite tei no boyar apro khumbar no singka kulo angno no kubui no hamjago nangano kubui no hamjakna bele nangano time pass rok khlaiana bele khumbar sao tawana di ang kubui no hamjago ni yadano no tamni time pass khlaina tongsa boyar sapero akon angno no belai kheno hamjago angno no ulo bo je mansak mo haike no maya khlai toni nai nini ma babu haike no no maya khlainai khumbar sungo nung ano ulo chuak rok nungui bukhele boyar kok kipilo ihe kulo ang chuak rok nungya angno no bu buya angno no thiyasak maya khlai thangnai angno no mankhe no ongkha asake no ani khushi abotei sanani kokkorei aboni ulo boyar bono ri rok pai kabui bonogo kipilei phaikya a horong kaino boyar khumbar no wan sugui asake no tongthoka asake no bo khushi ongkha abotei sanani kokkorikha phiaba khumbar boyar no hamjagya time pass khlai tong aboni bagai bo wan sukha boyar no mo haike mang tatal thokiwi toni khangke ulo bejal rok phano ongui thangui mano apurni simike bo boyar bai kaknani lama mang rutugui tongkha bo boyar ni sms rok no reply kisa phano riliya bo boyar bai call khlaijak hangke bo receive khlailiya apurke boyar haino hai belai kheno dukhu nangjago haike mang no 2-3 man laikha salchake khumbar boyar no call khlaisao boyar nungano pogui thangsidi ani ma babu song ano alka chalabai kainani nai paikha ang o chalabai no ma kaijak sinai ang ani ama babuni kokrok no nori man gelakhinai boyar okong no khnawi belai kheno bo dukhu nangjakha bini mokol ni muktui gelai phaikha tini hai salo khumbar boyar no khoroksa doctor khe nugui te agini kokrok no muitu manjagui bini khabo khamjago bini mokol ni mukti bo klaijago agi boyar ano asake kharwi hamjagui tongphuro tamni baga ang bini bkhano bujiliya hnai aw bayap song je borok no kubui bkhabai hamjago a borok no nung je purphano ta kwmajak di bono kmanani tari di kubui hamjaknai borok ni khano sbai rikhe nini laibo amo hai kubui hamjakma
rinai borok teisa manphinani belai no kok tuknai rang puisa tongma baisimi nini langma thuyasak khushi thangui mangalak langmao thuyasak khushi thangnani hinke nono kubui bwkhabai hamjaknai khoroksa logi songbo tongnani nango kha khlaio bayap song norok tinini okothmano khnawi chajak khna hne hinke norokni sanamo chongmani tamo comment rwna muchung norok abo comments khlai sawi mano ti o video no chajak hinke like share khlainani tabok di tai je ani channel o katal phaine rok omahai kothoma rok norok khnana muchungui tongkha hinke ani channel no subscribe khlainari norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।